Un, aman ihet jing na dingin, hiche memorial lhan hi hetjingna le amani mel a mu din, ahi tia sul louva pah jing dingin, keima Pastor Haosen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahongin, kathenso tan e. Bon in hi. Lungmaja milmo, milni umlou, chule ju. Pa L. Helkholal Singson. 1919 a chun ana pengin, 8/4/2012 in ana thi. Nu le Hakhokim Singson. Ama hi 1922 in apengin, 12 date 7/1971 in ana thi ahi. Chule ju, kajou mel a mu din, mavanchoi jin, chungmang Pathen vangbohna lamsa, lamsa, kavangkho jol a, Silhei, Saophei, kasonpeh e. Kachun le kajou. Haolhan hung lengin, Silhei, Saophei, sun uja. Thinthu jailan, lelkhom ute. Silung muna dingin. Silung muna dingin na. Thinthu jatam. Kasei ta. Chule ju mel a mu din, ati chu. Nu le pa mel a gamu dingin, amani mel a mu dingin. Navanchoi in, ati hi, nacha in, nacha in. Chungmang Pathen vangbohna lamsa, kavangkho jol a, Silhei, Saophei, kasonpeh e, ati hi. Hin sei nge o, Paul in hin leng e. Chapang ho jong a hello min tin na. Chung Pathen, ati na hin e. Vangbohna akilamdohsa, hiche khosung na, a khojol ahin. Silhei, Saophei, kasonpeh e. Hiche khosung ahin, in kasahpeh e, ti dan ahi o. Hiche khosung ahin, in kasahpeh e, kachun le kajou, ati hin, kanu le kapa na. Abana chun, Haolhan hung lengin, Silhei, Saophei, sun uja, ati hi. Nalha in, nihung vil un na, nihung vil un. Hiche bu noiya, thil ka bu kan sahpeh na noiya hin. Thinthu jatam lelkhom ute, kihoulim khom ute, na, ati ahi. Silung mun din na dingin ati chu. Lungthim kicholna dingin ga kihou khom ute ta. Nu le pa, lhagao pa chu aga kou hi o. Hethem nau chu na. Chong chu kan